aso bahai tong nang le kaham tong nang na kahap pele na kai to na sa hoi maro aja da bosi jotto thane hokong hor koloro kaham ke tong nyai ta buk nang mai oro ang mai kok khalanya ni jora mamon bagian ni channel bising ti aja da ke nono bo lam sogo khai kaham ani video nai tong na beb song nor puilan sem pai thuk nai tong ani video no ga so sagradi puila no nini sini mung regradi sini lokorong no borok nai tongo ni mung rok umorok roti de berba cái umorok le besorong kana 100 100 na cái tong thajaga rok le kami ni mung rok boro tong sarasada kami gang no sna ni ma kya ba hise sini lokorok kai ke ba sini borok gobang borok ni khugonang khana ka sini borok muni suno bo ba ke sini kok borok bai tanya kelai ayah ka ba lekhana kelai ningla bo ba ke lekhana ano kisa ke khana sir kok borok bai de kothok mani bo bo habono sarita khorok sa khorok ni khorok tam khorok buri khorok ba khorok do khorok sidi khorok suku khorok siki ke koi jana kha naila sila busuk khana to ngkang ke nono belai khana hambai nang kahma ke lekhana ramon bagai ngkamno nai to nai lokorok nang ko bo borok bo hengjaka rong comment khlai sahodi kubi khede bosin ko borbai ratai khana rakha eka bala ke khana rakha comment khlai sahodi abo rajda na ke rongda ke hambai joto khaden ta kubu songno norok ani video nai tong bisingtei norno kaitor hamari khlai teng teibo norok puilan sim paituk jara ani video nai tong hambai hangke bayo so ang tebo kun kamera thang tongo norok kubui bobo gothongmani bobo sin kok borok bai lekhamung obno norok comment khlai sahodi bobo haike gothok ya abono norok comment khlai sahnani tapok di tenyara ni video no katal khenoi tong ba norok maya khlai subscribe khlai di tei comment ok khlai norok ana singhodi gang tebo khatong thongnai hingke tebo sini kokbor kokter no sing romai mannai sing tebo khana tok kok theibai gothomani kok theibai ki sing sawi khana manai thenani cherai rok yagulni cherai bsarok borok kahama kaisini kokbor no sawi thangmanai omono norno kok kjarmo hambai